Ciao. Buonasera. Oh, but the topic for this evening, na all those fucking dope girls wey we get for this Italy. Una matter sef, e don tire me, no be lie o. Sometimes I just dey say, ah, why I be say, man, I don stay me for come, because if I just see some of our girls for street, I just dey shame for una because una no dey shame for una sef. You no understand? Una just come for Facebook, come for WhatsApp, dey make some kind audio, video, things dey cause Nigeria boys. Boys wey una say una no dey work Nigeria, una no dey work black, una no dey work una papa, una no dey work una brother. Una come still dey say make dem come marry una put for house after dem don fuck all of una tire for bush, abi? Una wan come make dem come marry una put for house. Una forget wetin una dey do there for beginning. You see your fellow Nigerian girl for inside train, you dey hala am, you go dey form Italian girl for you, but you forget say your pa na black, your mama na black. You black monkey fucking girl, you be still black girl. If life don tire una finish, una come dey blame guys wey be say, man, dem go Nigeria go marry. Ah, guy wey go Nigeria go marry, na you wan tell am you wan take live your life? Abi before you comot for that Nigeria, you no get guy? Abi you forget say that guy wey come Europe so na girl still suffer follow am for Nigeria? Okay, because he come meet you for Europe, na you special pass, you na jando, oh, awagbon. You dey craze. No level for una, eh? As una take leave una boyfriend for Nigeria, eh? Make una go meet una boyfriend like that for Nigeria. If na kneel down you wan kneel down, beg am o. If na upstairs, four flat you wan build for am, take beg am o. Say, make e marry you, because I just thank God say last last. Because na for Libya we dey warn all of una dey come. Say this route no be for girls. Una no dey hear word. Man wan build four flat, woman wan build four flat. Man wan drive Hummer Jeep, woman wan drive Hummer Jeep. Na life una dey so. But last last, after una don get that four flat, una don get that Hummer Jeep, una come remember say, man, without man, we no level for woman. Wetin una dey find man for na? Ah, no be una say una wan dey be single mother. Okay, una feel say na all those kind old life wey men dey live those days. When you just tell man say, man, you don get belle for man, you miss your period, man come just tell you say, okay, because of that one, make e marry you. Ijo, you just dey bum bum up and down for street. No be lie. Abi you don ever see any guy wey be say, man, the guy dey pass route dey come, tell you say na marry, he wan come Europe come marry? No, he wan come Europe come hustle. Make e bless him mama, make e bless him papa, make everywhere soft for street. No be for Europe dem dey cause cause o, na for Nigeria. For Nigeria. Una wey don dey useless una sef dey come for road since. No be say we no dey respect una. Before we dey respect una na, yeah. Una no know the story. We dey respect una na. Me wey dey talk so, I know how many girls I don free for connection house for Libya. I don free them for connection house. I don because of Nigerian girl fight Ghana guy na. I burst the boy head, I collect phone, I disarm and collect everything. But the following day, I still go meet the bastard with the same Ghana boy. So na so Nigerian girls, anything una just see, una just dey bear am, eh? Before na so una no dey work Nigeria na Gambia. Eh, una dey marry Gambia, na una dey marry Ghana na. Why una dey complain? You don already know say, man, Nigeria guys, na their way of life. So, ah, na our style, because we tell una from beginning say una go house. Una so una no wan go house. So na the result una get for the independence of una four flat una wan build, the independence of una, the independence of una two-story building una wan build, because you wan build house, your husband wan build house, you wan build, you wan be madam, yeah. Wetin you dey find man for na? Abi you forget say that man so na another woman na suffer for am. You know as the guy take this jam? No be money be love o. No be lie. Me no dey speak Benin. I don't do English, man. I do Pidgin. Fucking Pidgin, because I'm a born, brought up Edo boy, live and direct, AKA from BC. You know what I'm saying? So I'm saying this to all this fucking bitch in the street of Italy, Germany, Holland, that want to do some other women guys. You know say the man say, "I'm the type of girlfriend that your boyfriend want to be, 'cause I'm so endowed, I'm so endowed." But Italy girls come change on. They say, "I'm the type of girl that your husband want to do, 'cause she's so endowed." Guy, forget to no endowment for that pussy o. That pussy don waka. Ijo, you don't know how much you pay for Libya, from Agadez, from Duruku, Now una start to dey, Kester, you are watching me live and direct. No be lie, I must tell all these girls the story. Dem don too dey fuck up. You don't understand? Mo you see tell them the story. Dem too dey fuck up. You don't understand? Dem be fool now. Dem be bitches now. Tupac say bitches follow me for no reason, but for Italy, Benin girls, I don't know. I don't know. Wetin dey sup? Una take am easy now. Una dey disgrace una sef. Okay, see my house now. For my house, I dey shame to come outside. Because of black girls, una just dey waka. Okay, una no dey do roadside work, na Giro work una dey. Wetin you dey sell for Giro? Wetin you dey Giro up and down for? Eh? Wetin you dey Giro up and down for? Na you start suffer pass. Why can't you just think to one man, one vote? Make you pray because you be woman. You don't understand? You pray, God go bless your husband. Your husband come make your life soft. No be woman na dey struggle for man, na man dey struggle for woman. So any woman wey go struggle for man is a counterfeit. Una hear am well well. Any woman wey dey this Italy, I just dey sorry for all of una. Both all of una wey dey Nigeria, una say una wan come Europe. Una wan come Europe. Una, I wan come Europe. My mama no see food chop, my papa no see food chop. Go learn work. Make you pray, you see better man wey go marry you. Keep your virginity. Your virginity is your dignity. You don't understand? Okay, you imagine this life now. Men no dey see virgin. Men dey vex o. No be lie, men dey vex for una because say men just dey lock up for all of una. Men dey vex. Men dey vex. No be lie. No be lie. Even animal sef, monkey still dey see virgin dey marry. That's why if monkey marry virgin, if you see say the virgin don die, monkey go say no marry again. Okay, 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 okay. Man wey be virgin now, come go marry again. You just say, ah, dem don first dig 6 feet for there. Pussy wey don balance 40 million naira. If Buhari thief 40 million naira, you no know how many newspaper go sell am. Na you come use pussy. After you don use pussy pay 40 million, that bastard dey knack am say this one na Ekpekus International. That Ekpekus, you say na you get am. Na that Ekpekus so na be your pride. That your house, that your four flat wey you say you build, you still die leave am. You no understand? You come rotty. If care no dey clear, dem go bury you for mortuary sef. I dey hear you, bros. I no even know wetin be the useless woman name sef wey dey talk anyhow. She dey make proud of her stupidity. You dey happy say you be prostitute, say you don born three children, you are still a single mother. Go and look at your mates that are living happily with their husbands and their children. Even if say you say you don build useless four flat, four flat wey you build wey go collapse kill you. Four flat wey you build with condom money. You no know how many condom you don, that four flat, dem say wetin be four flat? You no know how many condom you don burst for this life? You no know how many sperm don pass that your useless body? You look yourself, you na woman again. The woman wey dey your body don comot, the glory of God, the glory wey God give women, e no dey your body again. You na your ordinary animal. In fact, you no get womb again sef, because man no talk say you be woman. Womb, the womb wey God don give you don first comot for there. You no understand? Na man you your come be now. You are a useless woman. Life go tire you, eh? No be lie. So for all those girls wey be say, we know say, man, e don happen, e don happen, you don come Europe. Una dey respect Nigerian guys. Una dey use una sense. You no understand? Because day wey never break, na many pass the day wey don break o. No be lie. We see Nigerian girl for street, una dey form, na oyibo una dey carry, na oyibo una dey carry. Some of them wear this red shoe, some wear this green shoe, some wear yellow shoe. You wan come dey form Italy girl for Italy ground. When me and you know the story, how you for come, your past, when be say dem dey bend down, dey enter inside door. Your pa wey be say Oshomole don stop for back, make dem no dey ride back again. Your pa come go find madam wey wan carry you come. Then you come reach this jam, then you wan come dey form for boys. You dey say you no dey friend Nigeria boy. Me wey you dey see so, I no say make you friend me o. No girl for Europe reach to friend me. I don marry. I don born. My wife, my wife. Ijo, if you see my wife, no woman for Europe fine pass am. E like make you be Uwe one of Germany. Make you be Olekia one of Amsterdam. Make you be Ojekia one of Preveno, Roma, Bologna. E like make you dey Bolekia wey na Bole Tonton. Dem say na you Bolekia pass for the whole Europe. I don't give a fuck about you. You know what I'm saying? I don't give a fuck about you. I'll try my find out your name. You that useless woman. When they be say, man, You dey glorify yourself in your stupidity. This message na for you. I no wan know your name. You never even reach for me to know your name sef. You dey say make dem find you. Na you be